Enrico, verzi a porta! Ciapa qua. Area qua, ben rivà. Buto e linguine. Tra 10 minuti xe parecià in toea. Linguine co cosa? Co e vongoe che go ciapà mi. Vongoe? E iera mejo na bea luganega. Ah, xe ancora qua sto ascaro? Parrebbe. Coi parenti morti schiciai soto el bico de proseco anca te te lamenti? Se iera par mi, el creseva nel ponaro co e gaine sto qua. Ma el me nipotin Duilio! Me piase darghe i baseti in testa! Pipo, vien qua a salutare Duilio! Dai, Pipo, vien netarte el tocio. El ga cusinà l'ascaro, dove o mandito scoea? Va a scoea de magia e enogastronomia del casteo. No i te ga insegnà a spurgare i caparosoi a sta scoea magica de cusina? Ghe iera un fià de sabieta? Che monada, i caparosoi i iera spurgai. Sarà stà i canestrei che ghe go zontà. Ma ghe iera anca i canestrei? Ma come i canestrei? So alergica mi ai canestrei! Faseo saerlo, cosa soi, un mago? Oh, Signore! Maria Vergine! Qualchedun fasa qualcosa! Ostia de un can, moime! Porco zio, che reasion alergica! Ancora te si qua, Dio late! Ciapeme, pa carità, ciapeme! Te me sbrisi, te me sbrisi! Ancora co sto can rampegà doso! No sta moarme! Tuto sto casin par do canestrei?